Mangpi ka nu min. Kham pen kei min in ah, a Mang dan tawh, Zo dan tawh phuak khawm in ah Mary Cing Kham ci. Ka tapa pen, ka tanu pen tun university ah kum khatna hi in ah, Pasian hehpihna tawh lai zong zo, Pasian hong it mahmah, Mangkang pawlpi ah khangno 100 val pen aman worship, praise and worship makaih den in ah, Pasian in hong zatsak mahmah. Ka tanu le mah lo la siam khat hi, keimah bang. Ka tapa Joshua Gin Kham pen tun kum 15 pha panin ah, pi 6 sang, pi 6 le letmat 1 pha ta. 6 foot and 1 inches. Amah pen, ni khat ni ciangin, "Pa aw, America gam bup ah a minthang pen basketball team ah kei kihel ding," ci lian hi. Tuate thalawh pen kum khat ah dollar million 10 khawng bek hi. Mawl den zo lo ding, na tha hong bei ding ci leng, tua hun ciang bang na sem nuam hiam? Pa, ken pastor sem nuam ing ci. Bang hangin maw ci. Pa aw, nang nuntakna hong en in ah, i Mangkang pawlpi pastor pa nuntakna hong et ciangin ah, no mi cimawh teng hu in ah, mi hoih na ding bekbek sem den, ka sih ma-in tua pen ken hong sem kha nuam ing ci. Halleluiah. Amen. Inn ah ka om hun sim in ah, zingsang nai 7 in inn pan tho in ah, ka tanu le ka tapa high school ah kah sung in ah, mawtaw tawh, gari tawh, a sang kahna uh ah high school ah va puak hi. Inn le sang kikal ah ka tanu le ka tapa ading ka mawtaw hawl kawm in ah thu ngetsak den hi. Pa Pasian, tuni in ah Mary le Joshua tawh na khawm inla, siamna nam tun kipalhsak inla, mipil, misiam, micidam, mihoih hong suaksak in ci-in ah, nisim in ah khatvei beek tua thu ngetsak lo in ah ka mawtaw tung pan tuak ngei lo uh hi. Pa ka hih bangmah in ah ka tanu le ka tapa pen a pumpi uh cidam ding, a lungsim uh dam ding, a kha uh dam ding, a sepna khempeuh ah lawhcing ding, daupai ding, melhoih ding cih pen ka deihsak hi. Ka tate cinat ding, guallelh ding pen khatvei beek deihsak ngei lo hi. Mihing hi napi in tua zahtakin ka sungpiang tate adingin na hoih ka lunggulhsak leh, vantungah om i Pa in ah bang zahtakin a tanu a tapate adingin a hoih hong deihsak ding hiam? Jeremiah a lian 29, a neu 11na sungah, "For I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and a future." Note siat nading ahi lo, note hoih nading a, a hoih mahmah geelna kong neihsak lam kei bekin ka thei hi, Topa'n ci khin hi. I zak ding a limtak na ngai om la. Pasian kamciam Lai Siangtho sungah dim zihziah a, ahi zongin tua kamciam a nuntak, i nuntakpih theih nadingin ah, amah tawh a kisai, amah a i hih phot kul hi. India gam mite i phattuamna ka ngah theih nadingin India gam mi ka suah phot kul a, American gam mite i phattuamna le opportunity a khuani ka ngah theih nadingin ah American gam mi ka suah phot kul hi. Pasian hih theihna, na nuntakna, na nuntakpih theih nadingin Pasian a, Pasian tanu tapa i hih phot kul hi. Amen. Tua na kician nai kei leh tuni tak i hun man ma in ah Jesu Gumpa le Topa in sang in. Pa Pasian in ah bangci hiam cih leh Topa Jesu in ah, "I have come that they might have life and have it to the full." Pasian Tapa leitung hong paina in ah, note nuntakna nei bek tham lo in ah, a kidim nuntakna na neih nading un ah, Pasian vangliatna a thu a thei bek hi lo in ah, Pasian hoihna, vangliatna, amah hih theihna nisim a nuntakpih ngiat dingin Topa in nang le kei hong deih hi. Bang hangin nuntakpih thei lo hiam? Bang hangin nisim i galdona guallel den hiam cih tawmkhat lungngai ni. Goliath i cih ciangin ah, Goliath in ah Satan le i nuntakna i tuah haksatnate lim hong la a, David in ah Pasian tanu tapa nang le kei dinmun hong la hi ci. Ngaihsun ni. Ahi zongin leitung mite in ah i ngaihsut khial mahmah khat bang om hiam cih leh, tulaitakin Satan lim suh hong suai ci leng na, Kawlpau in hong suai bang ci leh tak ah, hong draw, hong gelh. Satan lim hong gelh sin aw ci-in hong sawl peuhmah leng, a mel hoih a khat bekin suai lo ding uh ci, bawl lo ding uh ci. Satan mu ngei lo napi in ah Satan lim i bawl nak leh a mel sia thei thei ahi liak luak a hi a hi. A gitlo mel mahmah bawl ding hi lo mai na. Satan lim bawl in ah mi githuai hiuhiau a bawl khat uh mu lai lo ding hi. Satan lim i bawl nak leh, i gelh nak leh a gilo mahmah hi viavua. Ahi lo pi khat a suah hi a nge, bawl hi a nge. Ahi zong Satan Goliath hong pai ciang tua lim hong pua lo hi. A mel hoih hiuhiau. Thawl hoih mahmah khawng maw. Tete. Veve, a limci mahmah ci khawng hi maw. A kam khum mahmah khawng pai sia hi. Rong bang ci ci ong, tua dong pai lo hi. Bang ci na u. Ma. Ngaihsut a dang pai lo hi. Taka, i hun ong pai ko ko. Let's look at Goliath's strategy for battle. Goliath i zat gal do zia en pan ni. Khatna, bang kimu thei hiam cih leh, hih Lai Siangtho sungah, isolate us, the devil is using this strategy to isolate us from God and God's people. Satan in ah Pasian tawh i kigamlat theih theih nadingin ah vai hong hawm masa hi. Pasian bek hi lo in ah, amah a biak thu um mite tawh i kigamlat theih ah i tangtat nadingin ah dawimangpa na sem den hi. Goliath in bang ci hiam cih leh amah ni 30, ni 40 sung tawntung, sun tawh zan tawh a camp pan hong paikhia in ah, Israel mite aw, note sung pan khat teel un la, tua na teel uh mipa tawh ko kido dingin ah, ken ka zawh leh no ko sal a suak ding. No tua mipa nong zawh leh ko ka mite, Philistine te, no sal a suak ding ci-in ah hong to hi. Ngaihsut pak le hang ah, na bek hong pai un la, a group in ah kido ni ci lo e. Note sung panin ah mi khat teel un la, tua khat pa amah kia in ah mipi tawh semkhawm lo dingin ah tuam khenkhiat un la, tua nu tua pa tawh kei kifight ding hi. Khat veivei Pasian mun khempeuh om lo hiam? Biakinn i pai loh hangin, thungetna hun i pai loh hangin ah Pasian kibia thei lo hiam ci-in ah ei le ei i tangtatna a sawt luat leh tua munah dawimangpa'n mun la nuam hi. Hih bangah thu um mite i om khawm ngeingai laitakin mawhna bawl lo hiam, i vekpi a ka ngaihhuai peuhmah hiam ei. Mi khawng i khem cih khawng, i dawn cih khawng, i tep cih khawng, tatna gamtat hoih lo i tatte a tamzaw. Gal le phat a buai i kim a Khristian te om hiam ka thei ngei hiam hi thoi ve mai na. Ai na. Tapidaw hon a lom a tang a buai mawhna bawl le kici ngei ngai ngei khol lo hi. Tua hi na ei kia i tangtatna a sawt leh tua munah dawimangpa'n mun la den. Tua dingin a dawimangpa strategy ama i tatzia nam khatna en phot ni. Gen nop tampi ama kawta khawk phot ni na. Nihna, are you not servants of Saul? No Israel mite, Saul kumpipa i silate hi lel lo na hiam? Ci-in amau dinmun pen niam bawl hi, neu sek hi. Tua pen tua lak Zomi le Asia gam bup ah ka na gen mahmah thu khat hi na, mite hong simmawhna, mite hong neu muhna sang nang kineu muhna thu lel zaw hi hang e. I lungsim bangci dia, suakta ngiat lo. Thong kia bang a om den, lau lo ding teng lau hi hang e. America om Zomite ka gen zel. America tung khen Zomite pen a vekpi kei mawk pawlkhat pen lau ding teng lau, lau lo ding teng lau. Khai hi. American law pen, upadi pen kihta khol lo, zukham sa khong a mawtaw khol lam hiam hiam lo. Kimanin thong kete. Lau lo ding taktak American te na hong huh nuam in Mangpau thei lo, English thei lo teng pai na, how can I help you? Kong bangci panpih thei ding a ci a, a hopih ding khat hong pai leh a Mangpau thei lo lam, ama America a thi ding lau ei ciang a. A Mangkangte hong huh nuam pen pel lo maw. Tua ci kei un ci kei, ka mi na tua ci kei un. Leitung mi khempeuh nuih mai pen kipak tai ve. Na pau thei kei un leh en ding, no English. No English, ci sai lo, hong pak ta lo hi maw pen. Ei lau lo ding teng lau hi maw. I ci ciang a, i nu i pa bel kisuanna khat nei ngel na, a man lo khat in te ci ta. Hong sian mu zo hi. Tua bang ei le ei kineu muhna, kineu sekna pen Satan strategy, Satan sepzia khat hi. Maw. Thumna ah, Satan always magnifies the problem. I haksatna pen a hihna taktak sangin a lianzaw a hong musak den hi dawimangpa in, Satan in. Do you think I'm a dog that you have come to fight with me? Kei ui hong sa na hiam nong i ci pai? Goliath ka hi lam thei lo maw? Ka tangthu kan ve. Gal bangzah vei zo ci nang thei lo maw? Ci-in amah kisak theihna, amah a hihna taktak sangin a lianzaw, a gawlzaw, a hatzaw dingin ah amah le amah hong kiphuangkhia hi. En pak leng ah, Israel mite Topa in ah Kanaan gam tung dingin ah kamciam pia a, ahi zong sun khat zan khat thu in tung lo hi. A nawngkaina tawh Pasian kamciam Kanaan gam pen mun awng hi lo in ah, mi tampi tak a na tenna mun hi in ah, tua takah a teng teng va hawlkhiat phot, va dokhiat phot kul in ah, tua pen thu pai hi lo hi. Tua leh tua din, tua Kanaan gam va en ding a, va enkhol ding a, amau makai 10 a kiteel uh in ah, a va pai ciang un ah bang ai kan a mu. Tua Kanaan gam a om mite pen gol citakin gol hi in ah, ei tawh tehna in ah amau pen bang a, ngal khuahang ciacia pai hi in ah, ei pen bang ai, bang ci, grasshopper. Kauphe cia pha le lang ci in ah, tua hua takah a om mite pen a hihna sang a zah 100 bangin nawlsak zaw in ah, amau hihna pen a zah 100 bangin kineu sek mawk hi. Tua pen dawimangpa hong khem zia pen kei hi. Tu laitakin ah hih takah a deuhdeuh gam beel ding a a om u le naute a hanthawn nuam ing. Tu laitak pen na sawmna mun tung nai lo na hih manin ah, a hi phot ding mah hi. Tu bangah, tua bangah na khantawn ken thei ding hi lo hi teh. Amen. Kei nuntakpih Kawlpau in pau zen leng ah, ka inn sau nei lo te ka lima ni le ni pure. Inn gol pek a ka lam laitakin ah, deuhbuk cin ah, deuhbuk a ka om hang phamawh sak ing ci pen ka nuntakpih le khat hi. Pasian in tuni ciang, ni ciang gualzawhna matuh nang piakna pen kei lametna tawh nungta den hi ing. Lametna tawh nungta den. Kei hoihna hang hi lo, kei hong thahatsakpa Jesu Khrist hangin ah na khempeuh ka sem thei hi. Pasian in Billy Graham a zat theih leh Cin Dawh Kham zat thei ding ci om hi a hi. Ka neu lai-a ka haksat dante le hun nei khang tampi gen leng za lo sa nute. Mihingte nuntak lametna khat zong om lo a, cidam tawntung a zawng mahmah khuaneu khat ah piang lel hi. Pilna nei lo, siamna nei lo. Tang 10 cin high school pen ong zo lo in ah, pass zo lo in ah, kum thumna high school senior test ka lak ciangin ah a pass pan hi. Mipil hi lo hi. Ahi zong kei hong thahatsakpa Jesu na khempeuh hih thei cih pen um sin, um kilkel ka hih manin ah lungkia ngei lo hi. A gualzopa gualzawhna ka pom thei ding hanciam in ah, gualzawhna pen ama a, galdona pen ama a hi a, tua a galzopa ka pom theihna pen, ka pom theih ding pen kei mawhpuakna ahi lam tel ka hih manin ah, ka dinmun kithei in, kei hih zawh loh teng kithei in ah, a hih zopa ka muan ciangin gualzawhna hong om toto hi. Topa minthanna ngah ta hen. Amen. Am I not a Philistine? Kei Philistine mi hi lo ka hi hiam? Bang hang kei kiangah ui hong sang na hiam, hong pai na hiam? Ci-in ah Goliath in ah David na to hi. Ama leitung hih theihna tha suangin ah gal hong do hi. Muh theihnate tungah kingai in ah gal hong do hi. Ahi zong David in ah bang tawh mun hong la a gal hong do hiam, teng khat en pan ni. David has faith in God. David in ah Pasian up cih takah a um ngiat khat hi. Lai Siangtho sungah Hebrew 6:11 maw? Upna om lo in ah Pasian lungdam, Pasian kilungdamsak lo. 6:10. Sorry. No, sorry. Hebrew 11:6 maw? Na, Hebrew Lai Siangtho a lian 11 a neu 6na, upna om lo in Pasian kilungdamsak zo lo ci hi. I pilna, i siamna, i hatna teh Pasian lungdamsak zo lo in ah, amah a hihna banga i upna pen Pasian lungdamna hi. David a tua na nei ciatciat hi. Amah neu kingkeng, bangmah zong experience nei khol lo, amah hih theih lohna teng kitel lo a, a hih theih pa na muang thei, na um thei manin ah ama gualzawhna suak a. Ama upna bang ci hiam cih leh, a neu 37na kimu thei a. Ei, Goliath, nang bang gol mah cin ah, kei sang hat mah cin. Ahi zongin ka neu lai-in ah ka pa tute cin ah ka om laitak, humpinelkai sahangte hong pai in ah, a tute ne kithawi ciangin Pasian kiang ka kiko a leh Pasian huhna tawh tua humpite a kam panin bal nen in ah ka that lum hi. Tua hun a kei tawh hong omkhawm ka Pasian in tun zong omkhawm ding hi. Amen. Tua upna nei ahih manin ah Pasian lungdamsak hi. Nihna, ama ngimna hoih hi, siangtho hi. Kei Goliath that zo leng bel news sungah kei minthang kei ding in ah, mate, Delhi newspaper sungah zing ciang kei ka lim hong suak ding in ah, Goliath that pa ci dingin kei minthang dingin ah hau dingin cih peuhmah hi lo. Ama ngimna pen ama minthang ding hi lo in ah, nang kong that takpi ding a Goliath aw. Tua hi leh leitung mi khempeuh in ah a nungta Pasian a om lam thei ding hi. Amen. Pasian minthan nading lunggulhna le ngimna tawh galdo hi. Khatna upna tawh galdo, nihna a ngimna man, a ngimna dik maw, a lungtumna dik. Pasian minthan nadingin. Thumna ah, ama hatna kisuang loin, suang loin, ama hatna suang loin, ama tha suang loin ah, Pasian tha suang hi. The battle belongs to God. Galdona pen Topa a hi cih tel ahih manin ah, a do theipa Pasian do dingin ah, Pasian mun pia a, Pasian tawh a kinga thei hi. Tua ahih manin ah, i hun bei tua ahih manin, a tamzaw i nuntakna galdona, i guallelhna a hang tampi te lakah khat pen, we fought the wrong enemy. That's why we are defeated. I galdona, i gallelhna a hang khat pen, gal lo dingpi, gal a bawlin i galpa do kha lo hi ve. Ei Khristian teng peuh kidodo in a, kitawngtawng in a, i gal taktak Satan pen na nuih hi hiat dan ahi ve. Gal lo dingpi do, do kha bang na gal lo hiam? Nihna, we fought in our own strength. Ei tha zong in a, gal i do kha man in a, gal lo hiam? Thumna, we overestimate our enemy. I galpa pen ahihna sang a lianzaw, a golzaw in a mu kha hiam? Lina, we underestimate our source of strength. Ei hong thahatpa Jesu Khrist pen tel mu lo, muang zo lo ahih manin a gal lel kha hiam? Ama naupang lo teng tawh kilai leng ken lel den. Na zo lo kei ciang a khat vei hong kuan leu kei tu papa. Ai a na awmna khawng pen khawng tawh kisai in a khat vei ni hong tang in a ka hong nuam kei. Kei zong pasal i buang veve ci-in a, ka vengpa Topa Lian. A min pen Pau Thang in a, kei sang kum khat a upa zaw, nakpi a hat zaw. A lai khempeuh a man zo. Kei zong kipasal khat zong kei ciang, kei zong numei sam lo pasal i buang veve ci-in tua ni ci-in ka to pei, vengpa, Pau Thang pai, kilai ding. Tak ni maw, he. Kilai zel a nong lel lel thei lo maw ci thei mah. Tua te tangthu hi ta. Tua ni pen ni thak hi. Ni pen ni thak hi. This is a new day. Bia nong. Takpi maw ci takpi. Ngam maw ngam mah. Lian. Pang khen thang nong. Tua le mah nong heh lo mahmah tai ciang a suang tum kang lai na. Hey. Cin do kap tu ni na sih ni thei a. Hi suang pan a luang. Bang a hong sa ding ka hi. Sa ding ka hi. Hong khawng ding ka hi maw. Si pai le maw, pau lo, si ding pau lo, na, pai lo. Lai ding lian. Bang pa pen na khang lo, kisa meital zen a tai zen. Meital zen a tai pen. Si ding thei a, kin te ta tai pen. Kei bang tai pen, kei ka pa kiang a tai lian. Pau, pau, ka ci le, inn sung man sa pa na. Kuan ka ta sa so. Tua Pau Thang pen lo. Dak nau lua. Hong pai kei, kei hong that ding hong sai hong sa. A za sagih a ha tawh le ta ding. Ken ka pa pa mina. Eh, Pau Thang na thei a. Pau Thang na thei a, tin kong zo ka le. Tua ni na Pau Thang kei tha pa na do khai le, tui tak tang ding lo ding. Tua khat in a. Bale. Kei tha na do lo in a. Ka galpa pen kei sang a hat zaw hang in a. Ka galpa sang a hat zaw ka pa kei lamah om a. Tua a om pa ka pa ka pom theihna pen kei gualzawhna hi. Tuni a nuntakna na tua haksatnate, sum le pai haksatna maw, damlohna maw, innkuan sung buaina maw, nasep ngah zawh lohna maw, na deih bang a daupai lohna maw, bangzah takin na gal lian ta leh tua sangah a lianzaw Pasian na neih na mangngilh kei in. David Pasian nang Pasian hi. Joshua Pasian nang Pasian hi. Tua Topa muang mi na gualzawhna ngah ding hi. It's a new day, it's a new. Ya, sanggamte thum sung panin ah, kiang panin ah. Can you make it work here? We are going to sing. All right, it's working now, finally. It's a new day ci maw, tuni pen ni thak hi ci lasakna tawh, Mangla tawh sa ding maw, tua tawh Pasian min panna la thak hai ni. Tua tak a mi. In, i maizum theih khawng pen, i hih theihna kim mang kiam pah lian hi. Mate. Mate, mate. Ai tua a gualzo Pasian nang lamah a om theih nadingin, ama vangliatna nang na nuntakpih theih nadingin, Jesu Khrist Gumpa in Topa na sang kul hi. Amah tawh kisaite bek, amah ate bek dinga a pan Pasian. Tuni-in ah i vekpi in tawm khat dingto ni. Min pua in ah pawlpi saptuam ah member na hi khin ta zongin, a nungta Jesu taktak na lungsim sungah na san nai kei leh hell sung tung ding na hi a, pawlpi in hong gum lo ding a, hong honkhia lo ding a, Jesu Khrist bekin hong honkhia hi. Amen. Tua Jesu Khrist na neih na hiam? Khat hong dong ning. Tuni takin deih loh pen si lecin vantung tung ding cih na lungmuang zo na hiam? Na lungmuan nai kei leh tuni-in ah Jesu Gumpa le Topa in sang in. Pawlkhat in a beisa kum 10 lai-in Jesu Khrist Gumpa le Topa sang. Ahi zongin ah nuntakna haksatna tuamtuam tawh Jesu tawh kilawmta zo nawn lo. Kha lam keu gawpta, nungtolh gawpta, zu le sa sungah nuamsa nam kha ding hi. Tuni takin hong ciah kik in. Topa, na maimai ah Zomite, mite, minam dangte lakah nam tawmcikte ka hih uh hangin, tuni-in India khuapi ahi Delhi leitang tungah nangmah biakkhop theihna hong neisak in, a diakdiakin ah America panin ah hong pai Reverend Doctor Cin Do Kham ahi zongin, Kawlgam pan le Lamka Manipur panin ah lasa ding a hong paite ahi zongin, Delhi khua sunga om khawm Zomite kipawlkhawm in ah hih bang danin biakpiak theihna hun pha hong pia Topa, a masa in ah na tungah lungdam ko biakpiaknate kong pia masa uh hi. Tuni-in Topa, thupha nong piak theih nadingin tuni-a ka zak uh kammalte hangin zong nangmah hehpihna kong phat uh hi. Topa, nangmah in Israel namte na makaih mah bangin tuni-in Zomite hong makaih a, Kanaan gam leitang luahin thupha na piak mah bangin tuni-in zong Topa, ka mabante uh ah lampi honsak dingin Topa, minam neute le minam tawmcikte hi mah leh nangmah hong liansakte ka hi uh hi. Thupha hong pia inla Topa, a lamdang lampite hong honsak ta in. Tuni-in ka zat theih uh hun phate hangin ah Topa, ka lungdam hi. Ka zak uh kammalte hangin nangmah hehpihna kong phat uh hi. Na min cawihoi khawm le nangma ho le bia ding le na thu le late ngaihtuah khawm ah vanlam nga thei dingah nangman leipui zikin Halleluiah, na min thiangtho kong cawihoi uh hi. Pa Pasian, tuni-in na tanote phatna sungah nangman hong ompih na hoihnate nong musak manin Topa na tungah ka lung uh dam hi. Na min tawh ka zat lai ding uh hun khempeuh sungah na Kha Siangtho hong ompih thupha nong piak ding deih in ka nuntakna uh le ka hun ka vai khempeuh na khut siangtho sungah ap in thu kong ngen uh hi Topa ka Pasian aw. Amen. Pastor Lam Khan Lun, NTBC a i pastor pa uh, a thak liklik ahi a, amah Delhi ah amah kicial ding a, a den ciangin ah. Lei le van le a sunga thuneihna zosia, sil zosia siamtu ka Lalpa le ka Pathian uh, nangma hoihna, nangma cihna ka dongvah Lalpa, nangma bia ta ding le Lalpa nangma min phat dinga zong cing lote hi zong leng, nangma vana kipanin Lalpa na tapa hong sawlin, na tapa tangkhat nei sunin ka dingvah Lalpa, si lopi ta mei hong bawlsa Pathian tatu tapate cih min va om a, nangma min zala Lalpa hunte zangkhawm a ka om a, na mi lopi phatin na kawm kipah thu ka hong sawi uh hi. Tuni-in ah zana i lamet, zana i gensa le i na lamet bangin ah tuni-in ah i lak uah pastor thugen dinga i na cial uh, Lengpa Sia Do Kham in hong paipih Doctor Michael Gabbard i lak uah hong tel thei a, lungdam huai sa i nei a, tua i tungin ahi a, Doctor Do Kham. Mahmah in ah hih theih lo nei lo ahih manin a vanglian Pasian a muang minam le a um Zomi ka hih khak manin angtang ing. Leitung mitmuhna ah i khanto nai lohna tampi tak om a, mi i phak lohna tampi om a, himah le sang pen Pasian a thei le a nei bek tham lo in ah tua Pasian i teltuam.